d'après les anciens partis pour les figures du style, on a traité combien de figures de style? Oui. D'après, par exemple, pour le parallélisme, qu'est-ce qu'il faut parallélisme? Il faut m'expliquer. Essayez d'expliquer en français. Hein? On prend les conseils de l'ancien prof qui a d'accord d'assister au cours le mercredi dernier. Qu'est-ce qu'il a dit? Il faut essayer de parler en français, mais vous trouverez, d'accord, des difficultés ou bien comme ça pour parler. Et l'enseignant ou bien le prof, le rôle, c'est pour corriger les fautes. D'accord? Donc le parallélisme. On parle pour parallèle. Qu'est-ce que ça veut dire parallèle? C'est on parle pour parallèle dans le domaine de mathématiques. On parle pour le parallèle dans le domaine mathématique. Qu'est-ce qu'on a? Par exemple, regardez des silos. Voilà la traduction en arabe. On a deux silos, d'accord? Si deux silos, voilà l'emplacement de deux silos. Ils ont emplacé parallèlement. Qu'est-ce que ça veut dire parallèlement? C'est-à-dire, voilà, parallèlement. Et dans le domaine professionnel, si on parle pour le mot parallélisme, dans le domaine professionnel, qu'est-ce qu'on dit? Par exemple, qui m'a donné un exemple dans le domaine professionnel pour le mot parallélisme? Par exemple, dans des sociétés, les grandes sociétés, elles ont beaucoup de départements. Donc, on a le département de la comptabilité, le département d'accord de RH, le département de l'achat, le département de vente, les directeurs. D'accord, regardez que le directeur d'achat, il a la même fonction. Voilà que le directeur de vente. Ils ont prendre d'accord deux fonctions ou bien deux emplacements en parallèle. Ils ont même salaire, ils ont même voilà les tâches de travail, les différents. Voilà le responsable de l'achat, c'est pas les mêmes tâches de responsable de vente. Les opérations de vente, ça n'a rien à voir avec les opérations d'achat. Donc aujourd'hui, on va traiter la troisième partie pour, c'est la fin, c'est-à-dire la troisième partie pour les figures de style. On a la figure d'exagération. Avant d'expliquer ou bien de prendre la définition de l'exagération, qu'est-ce qu'on est exagération? Oui, voilà, c'est pour, on prend la traduction, le mot bel arabe. Donc l'exagération est père Paul. Elle exagère l'expression d'une idée pour la mettre en relief. Quelqu'un qui parle, il est exagéré. Qu'est-ce que ça veut dire, il exagère? Par exemple, je vous donne un exemple, mais ça n'a rien à voir ça. Quelqu'un, il a dit, oh, j'ai faim, j'ai mort de faim, j'ai mort de faim. Et l'autre, bien la maman, le fils, il a dit pour sa maman, oh maman, j'ai mort de faim. La maman, qu'est-ce qu'il répond? Oh mon fils, tu exagères, tu viens de manger. Qu'est-ce exagéré, qu'est-ce belle, d'accord, tu exagères, yallah kliti. Oh, d'accord, donc ça c'est, on parle pour les pères Paul. Donc il exagère l'expression d'une idée, donc d'une idée pour la mettre en relief. Pour la mettre en relief. C'est quoi pour la mettre en relief? C'est l'idée utilisée dans l'ironie, la caricature, et aussi dans la caricature, ou dans la caricature, dans le théâtre, d'accord, dans le théâtre, voilà. Exemple, je vous l'ai déjà répété 50 millions fois. Regardez que, voilà, le réalisateur dans la scène, ou bien dans le théâtre, comment on dit, qu'est-ce qu'il a dit? Il faut répéter autrefois pour, comment on dit, les acteurs, pardon, non, je n'aime pas, d'accord, cette explication. Il faut répéter. Voilà, l'actrice, qu'est-ce qu'elle dit? Oh, monsieur, je répétais 1000 fois. C'est pas 1000 fois, 1000 millions, regardez, millions de fois.
مليون 50 مليون مرة. Donc il a exagéré d'expliquer. Donc voilà, regardez que l'hyperbole, voilà, c'est une expression d'exagération. Qu'est-ce que ça veut dire l'exagération? C'est-à-dire, voilà, les figures d'atténuation. Donc parmi les figures d'atténuation, on a la litote. Qu'est-ce que ça veut dire la litote? On suggère quelque chose, mais on ne le dit pas clairement. On suggère, c'est-à-dire on explique quelque chose, mais on ne parle pas directement. Par exemple, j'ai quelque chose avec votre collègue, personnellement, je parle avec elle, mais voilà, comme on dit, c'est pas clairement, pour éviter de montrer le sujet entre elles devant vous. يعني كنهضروا بالالغاز ما تنوضحش ما تنقولش كل شيء. Pourquoi? Donc voilà, c'est une figure du style. Donc ça c'est une méthode d'expression, طريقه ديال تحرير الكلام والجمل وهذو ça arrive, on trouve. Et surtout dans la maison, la maman avec sa fille, c'est on a des invités. كتلقى الام مع البنت ديالها devant كيكونوا les invités pour éviter de cacher quelques expressions. Il faut d'accord préparer ou bien acheter ou bien devant les invités, et elle a parlé avec des mots cachés. Donc voilà, qu'est-ce qu'on dit ça? C'est la litote. On suggère quelque chose, mais on ne le dit pas clairement. يعني ما تنقولوهاش بالدارك. اشنو بغيتي ممكن دي فوا اونتر ايوا تيقول لي غير من الغمزه تفهمني تيهضروا غير بالاشاره. D'accord? Ou ça arrive. Donc voilà pour les traditions. Alors je parle pour les traditions marocaines, ça arrive. Qu'est-ce que ça veut dire ça arrive? هاد الحوايج هاد التواصل كاينين عندنا في العائلات المغربيه بصفه. Autre chose, donc regardez que pour l'exemple, je ne suis pas mécontent de ton travail. Je ne suis pas mécontent. Content et mécontent. Qu'est-ce que ça veut dire je ne suis pas mécontent? Quelqu'un, regardez que les responsables dans le travail, le responsable du département de la cuisine, de la production, il a dit pour ses ouvriers, je ne suis pas, d'accord, mécontent de votre... Mais il ne parle pas pour, comme on dit, Bouchra ou bien Fatim Zara ou bien Amalon, d'accord, c'est pas exactement. Il n'a pas montré la personne qui n'a pas, d'accord, bien présenté son travail. Je connais la personne, mais il parle vague. Généralement, mais il n'est pas d'accord déterminer la personne qui n'a pas bien préparé leur travail. La prétération, qu'est-ce que ça veut dire la prétération? On fait semblant de ne pas vouloir dire quelque chose, mais on le dit quand même. Donc on imagine. La phrase نرى كنقولوا ما خصنيش نقول ديك الحاجة ولكن راني كنقولها. On imagine. Qu'est-ce qu'il dit? On fait semblant. Semblant, c'est qui le verbe? Sembler. Très bien, c'est un verbe de premier groupe. Mais il est conjugué dans quel temps? L'imparfait. L'imparfait. C'est l'imparfait. Semblant. L'imparfait, c'est vrai. L'imparfait. Dis-moi les terminaisons de l'imparfait. AES, AES, AET. AET. Oui, AET. Voilà, c'est AET. Il est conjugué dans quel temps? Participe présent. D'accord? Si vous avez regardé des verbes qui se terminent avec ANT, ce sont des verbes conjugués dans le participe présent. Et dans quel cas on conjugue les verbes dans le participe présent? Si on a deux verbes successifs, le premier verbe on conjugue dans le temps de la phrase et le deuxième dans le participe présent. Et par, comme on dit pour le participe passé, c'est un, comment on dit pour le participe passé? C'est un temps ou bien c'est un mois? Non, c'est pas moi. Présent. On conjugue le verbe dans le participe passé, dans le temps et le temps. Dans le temps composé. Si on conjugue, par exemple, si on dit j'ai mangé. J'ai mangé, on a l'auxiliaire ou bien le pronom personnel je. On a l'auxiliaire AE
Et on a mangé E accent. C'est-à-dire manger E accent, c'est le participe passé. D'accord? Donc le participe passé, on l'utilise dans les temps composés. D'accord? Le participe passé plus l'auxiliaire. Si on parle pour le participe passé, il a donné le participe passé, il faut automatiquement il y a l'auxiliaire être, il y a l'auxiliaire avoir. Ça dépend le verbe d'il jumla. Ça dépend le verbe de l'action. Est-ce que c'est un verbe d'action avec l'auxiliaire avoir et verbe d'être avec l'auxiliaire être? D'accord? Donc voilà. On fait semblant de ne pas vouloir dire quelque chose, mais on le dit quand même. Oui. Je dois les mettre le petit. Attention. Il faut me poser la question, mais pourquoi tu ris? علاش داويين دابا هاد الكلمات هادو لي فيغور دو ستيل qu'est-ce que ça veut dire style طريقة الهضره comme celle-là pourquoi انا je me dis attention pourquoi je passe le message علاش قلت لك il faut attention parce que nous sommes dans la classe on parle on prend la leçon mon rôle de gérer la classe de vous donner des conseils comment voilà poser la question devant un enseignant ça y est. Donc ça, c'est la maison, on a une méthode de communication. Mais quand on est في الزنقة عندنا طريقة باش كنهضروا. ملي تنكونوا في الخدمة عندنا طريقة، هذيك الطريقة هي ستيل، داكوغ؟ عندنا ستيل كيقولوها ايوا كل واحد الستيل ديالو، يعني كل واحد الستيل ديالو، يعني كل واحد الطريقة ديالو، داكوغ؟ Ça marche, d'accord? Tu es, comme on dit, courageuse pour me poser la question. Alors, je vois que la plupart, elles n'ont pas bien compris. Elles ont, d'accord, comme on dit, d'éviter de me poser la question. Tu es courageuse, mais tu as quelque chose de ne pas prendre la sérieuseté. J'ai dit, madame, qu'est-ce que tu parles? J'ai rien compris. Oui. Donc, nous avons ça dépend. فاش قلنا حنا ملي غادي نجيو عندنا المراه في الدار ملي تيجيو عندها الضياف داكوغ غادي طيب ليهم اتاي ما عندهاش السكر قدام الناس تقول لها سيري جيبي السكر بحال هكذا اش تقول لها ولا تغمزها بعينها وتقول لها اجي ندير لا كويزين داكوغ كوم سا بور باسي لو ميساج باش ما تحرجش حتى دوك الناس بلاتي بلا عافاك ما بغيتش بغيت داك اتاي وهذا فهمتي هادو كيكونوا طرق ديال الكلام فهمتي ملي كنقولوا حنا لي فيغور دو ستيل كيسكو سا فو دير ستيل يعني طريقه الانواع كيسكو عندنا بليزيور ميثود دو كومون دي بور كومبوزي دي فراز باش نكونوا جمل داكوغ ملي كنكونوا في المسجد كيكون عندنا لغه اخرى داكوغ دون لا موسكي اون فوالا ان فيغور دو ستيل spécial pour la mosquée. Dans le marché aussi, on a une communication de marché. Dans la classe, tu as compris? Donc, par exemple, comme on dit, je vous l'ai déjà répété 50 000 fois. Comment on dit le verbe, par exemple, le parfait. Je veux dire, il faut répéter la conjugaison de verbe manger ou l'imparfait. Tu me répétais. Oui, madame. Oh, j'ai répété 50 000 fois. Je peux sortir comme si. D'accord? Non. Mais là, qu'est-ce qu'on dit? L'exagération. Tu exagères. Qu'est-ce qu'on dit? C'est l'hyper Paul. L'hyperbole. واليوم الصباح وانا كنتسنى شي غير وقفتي واحد شويه داكوغ يلاه جيتي كتسناك صاحبتك فوالا جيتي تدوزي عند صاحبتك كيف ما قالت تقول لها نمشيو للمدرسه يلاه جيتي قصر وصاحبتي تعطلتي بزاف وانا من الصباح وانا كنتسنى فيك فهمتي شنو دونك هاد الكلمات حنا وي بحال بغينا نقولوا المعنى ديالهم منين غنقولوا كومون دي عندنا دي مو والشرح ديالو بحال تناخذوا ليكسبليكاسيون منين غنلقاو هاد الكلمه هذه ها الشرح ديالها شنو هو داكوغ الشرح ديالو ملي كنشرحو كيقول لك كومون دي سيرتو في القران داكوغ الكلمات كاين اعجاز في القران يعني كيكون كلمات صعيبه بزاف وهذاك الشرح ديالو ماشي اي واحد كيشرحهم ماشي كلمات عابرين دونك بالنسبه لينا حنا هاد لي فيغور دو ستيل pourquoi pour bien comprendre les sens d'explication
سا ديبون. حنا تنقولوا كل واحد شنو التخصص ديالو، فين غادي تحت انت، شنو الدومين ديال الخدمه اللي غادي تخدموا. الا غنقولوا حنا ليكزاجيراسيون ولا سوا بوغ لي زيتود سوا بوغ لو طرافاي. الا كنا في لو طرافاي راه تقدر تمشي عند ان ريسبونسابل ديال كوموندي ديال جي ار اش ويقول لك il faut me parler qu'est-ce que ça veut dire hyperbole. يقول لك اشرح لي اشنو هي hyperbole. وخصنا نكونوا عارفينها. دونك l'hyperbole c'est une méthode de style d'exagération, d'accord, dans la communication. Les gens qui en parlent, ils ont exagéré. الناس اللي تيقدروا كيبالغوا في حاجه. فهمتي دابا؟ يعني هذه الكلمات خاصك تحفظيهم، ماشي تفهميهم بهذا المعنى. ملي يقول لك اشنا هي الشرح ديال هذه الكلمه، ها الشرح ديالها، حنا عطينا عليها مثال. هذه الكلمه ها الشرح ديالها، حنا عطينا المثال يا مسيو دو سويس. فماش فهمتي دابا؟ كيتحطوا تمارين كوم وي حنعطيو اكزرسيس دابا. وي كاينين دي زيكزارسيس بيان سور. غادي نحطو دي فراز وغنسولو نقولو باغ اكزومبل هاد لي فراز اسكو il appartient dans la figure du style ديال l'hyperbole ou bien ديال la litote ou bien ديال la prétertion et ainsi de suite. D'accord. ملي غنشوفو حنا ديك الجمله ça dépend les exemples هنا. Qui a une question? شكون اللي عنده شي سؤال؟ خديجه tu as compris؟ فهمتي؟ امينه؟ Ça marche? Pourquoi ça? Ça c'est pour prendre un bagage de la langue française. L'ancienne séance, la première séance de figure du style, j'ai communiqué avec vous un style, il est bien facile pour le français authentique. Comme je vous dis, comme je suis dit, le français authentique. Je n'ai le français authentique, il y a le référentiel أصيلة. وكنت عطيتكم مثال واحد l'exemple فاش هضرنا على لو بون. Il faut faire le pont. شنو هي لو بون؟ لو بون هي القنطرة، جسر، داكور؟ لو بون. Donc regardez le pont. هاد لو بون هذا بحال هكا هو الجسر، قنطرة، تيقولوا حنا القنطرة. هاد لو مو هذا بالضبط هذا ils ont utilisé pour la communication normale. Qu'est-ce que ça veut dire la communication normale? Quelqu'un qui a demandé, d'accord, oui monsieur, on a par exemple on travaille le samedi, حنا كنخدموا السبت، ولكن نهار الجمعة كاين جور فيغيي. جور فيغيي سي با ما كاينش الخدمة، كاين عيد وطني ولا عيد ديني ولا كيجي واحد الموظف ان بيرسونيل كيطلب من المسؤول ديالو الريسبونسابل il a demandé pardon monsieur il faut me donner d'accord le samedi, permettez-moi de prendre le samedi comme repos. Pourquoi? Ah oui, je vais faire le pont. بغيت ندير لو بون. شنو هي لو بون؟ بغيت نلاصق الجمعة مع السبت مع الحد باش نقدر نسافر وتجيني طويلة. Donc ça c'est un style de communication. هذا تا هو style figure de style. هذا pourquoi là je vous donne cet exemple parce que il est plus utilisé et aussi dans le domaine de comment on dit professionnel. اللي في المجال المهني كيستعملوا. Vous avez compris? Donc المطلوب منكم إلا كنتم مشبوعين بامتحانات غادي التعاريف تفهموهم، ما غاديش نقولوا نحفظوهم، خاصكم تفهموهم. ديالنا جينيرال نو ماشي ديالكم، هذه فرونسي جينيرال بصفة عامة، داكوغ سوا دابا سوا من بعد. Il faut bien comprendre هاد لا لوسون هذا علاش كيف ما قلنا حنا سوا دون لو دومين بروفيسيونيل سوا دون لي زيكزام سوا دون لي زونتروتيان سا ديبون. حنا ما كنقراوش دابا، كنقراو كيف ما قلنا المستقبل. شنو هو المستقبل؟ اوسي باش ناخذو ان باكاج مي اوسي باش كنحاولوا نترافيرسيو لي كومون دير لي ديفيكولتي دو لا في، الصعوبات ديال الحياه. مسابقه مشيتي دير مسابقه غير الحفه ما عرفتش شنو هو يطرح كيقول لك فوالا كيسكو سافو دير ليبربول. Voilà, l'hyperbole, c'est-à-dire c'est une méthode d'explication, d'exagération. Très bien. شوف المسابقات هذوك البرامج اللي كيديروا ديال المسابقات ثقافه عامه، هذه راه ثقافه عامه، سي اون كولتور جينيرال. دونك بور لا كولتور جينيرال راه اوسي il a élargi les cerveaux. Regardez le cerveau. غادي نخرج شويه على الموضوع او لو سوجي. Le cerveau comme النفاخه. Vous avez connu le ballon, النفاخه ماشي الكره، سي با لو بالون. هذيك النفاخه قد ما تتنفخ فيها وهي كتاخذ واحد من الحجم. وسي بور لو سيرفو ديالنا ما حد هو كياخذ مجموعه ديال الكلمات والمعلومات هو كيوسع وكيرتاح. علاش كيرتاح؟ لان فوالا elle a enregistré beaucoup d'informations. Il a trouvé une facilité de traverser la vie. كيلقى واحد السهوله باش كيعوم في الحياه، يعني كيترافيرسي الحياه. Vous avez compris? Ça marche?
Oui ou non? Donc on a arrêté pour voilà la prétération. La prétération, qu'est-ce que ça veut dire? On fait semblant, donc on a déjà expliqué qu'est-ce que ça veut dire semblant. Donc c'est le verbe sembler, conjugué dans le participe présent. Ne pas vouloir dire quelque chose, mais on le dit. بصح انا بغيت شي حاجه ما بغيتش نقولها وكنلقى راسي قلتها. شي واحد بغى يسولني مثلا عطيكم اكزرسيس. ما خصنيش نقول لكم الحل. ولكن كيلكا اللي انتيليجون، واحد من لي زيليف اللي انتيليجون، il me pose la question indirectement، كيخلي داك البروف كيقول الجواب بطريقه. دونك انا ما كنتش باغي نقول الجواب، لقيت راسي قلتو. دونك هذه كيس كيل سابيل لا بريتيرسيون. دونك انا ما كنتش باغي نقولها، ولكن دون اون ميثود بواحد الطريقه لقيت راسي قلت الجواب. ما كنتش علاش قلنا راه ما كناش ولا لقيت راسي قلتها، ما عرفتش كيفاش قلتها، سواء عن طريق السهو نسيت، ou bien d'accord d'après la question ديال هذاك لا بيرسون، يعني كيتحايل عليك باش تخليه يجيب لك الجواب. ماشي الجواب ضروري يكون مباشر، غير قرب لك من الجواب، راه فوالا سا مارش. On a l'euphémisme. Donc qu'est-ce que ça veut dire l'euphémisme? Il permet de rendre comme celle-là. Je ne vais vise plutôt personne pour la prétération. L'euphémisme, il permet de rendre une réalité moins brutale. Elle permet de rendre une réalité moins brutale. Qu'est-ce que ça veut dire une réalité moins brutale? La réalité, mais ماشي 100%. يعني تنقولوا la réalité ولكن ماشي 100%. Comme quoi? Il nous a quittés, nous entendons, il est mort. Il nous a quittés. Qu'il y a deux choses. Des personnes, elles ont voilà, voyagé pour le Maroc. Il nous a quittés. Quelqu'un, il est mort. Il nous a quittés. Donc, il nous a quittés, il a beaucoup de sens. Comme quoi, elle permet de rendre une réalité, mais moins brutale. C'est-à-dire, avec l'explication, تقدر تكون اللي تنقولوا كيتي. شنو تنقولوا حنا على كيتي في البيسي؟ كيس كو سا فو دير كيتي؟ Fermer. Non, fermer. Bouhdisement. Qu'est-ce que ça veut dire fermer? Voilà. Quitter, fermer. Par exemple, il faut fermer la porte. Hein? Mais si quitter, hors le. Si, hors. Regardez le mot quitter. Il nous a quittés. Je connais aussi qui. Voilà. Ou quitter, ou regardez. Mais ils ont, d'accord, approximativement même sens. Il nous a quittés. On a les figures de style de construction. Avant de prendre ça, qu'est-ce que ça veut dire de construction? On a les figures de style d'atténuation, les figures de style d'exagération et troisième type de figure de style de construction. Avant de prendre le style ou bien l'explication pour les figures de style de construction, si on parle pour hors le temps, qu'est-ce que ça veut dire mot construction? Je vais partir de la construction. علاش سولت هذا السؤال؟ باسكو إلا كونس وما سولتش على الآخرين. Qu'est-ce que ça veut dire quand un jour parle beaucoup? هذا الشيء اللي سولته قبل ما نشوف دابا باش غير هنا باش نعرفوا اللغه الفرنسيه. سي با كوم لا لونغ عرب. دونك لا حيت اللغه ديالنا دابا حنا كنقولوا اللغه العربيه لغتنا سي نوتخ لونغ. كومون؟ تري بيان سي بيان. هو ملي كنهضروا البناء راه فيه وفيه. ها كومون دي فيه وفيه. لي بارون كيبنيو الابناء ديالهم. سي با دير سي ربيهم. Et aussi, on a la construction. Le maçon, il construit la maison. Le benay, qui est venu le manzil. Donc, la construction, il a beaucoup de sens. Donc, le mot, il appartient dans le bilan. Dans le bilan, une conclusion comptable pour les immobilisations, la construction. La construction, il est voilà, c'est un chef de construction. Il est un chef de bni. On part pour les tâches remplies, voilà. Tâches remplies. Je parle très bien, mais je vais dire كلمة. نسولكم شنو المعنى ديال هذيك التاش هي بالدارجة. Il faut chercher.
لا هذه الكلمه 16 منين جات؟ واش هذه يعني اسمها في كلمه في العربيه؟ لا كلمه في الفرنسيه؟ منين جات هذه الكلمه؟ وخليكم تشرشيو شويه على الثقافه العامه، قلبوا عليها. كيدير واحد بروجي صغير وكيجيب الناس يخدموا معاه. ولكن شنو ولا انا كنهضر على كلمه 16 حنا عرفنا دابا حنا في اللغه الدارجيه ديالنا المغرب غتقولي 16 غنفهموا دونك ملي قلنا 16 واش قصدنا فيه؟ هو السيد اللي كيمشي يشد الارض ويبنيها للناس ويجيب هو اللي كيجيب الخدام ولا كيتكلف بالبني. نو كنهضر على كلمه 16 باسكو ندخلوا سون جودي شنو هذه الكلمه اش كتعني؟ هذه الكلمه اش كتعني 12 كلمه ايها فهمناها المعنى ديالها ولكن منين جات الاصل ديالها؟ واش كلمه في اللغه العربيه؟ واش كنكتبوا في العربيه 12 طلع علينا الجهه ديالك ها دابا تبقى تشرب بالعربيه 16 كنقولها هي كنسولكم انا دابا كنسولكم واش هي ترجمه في العربيه ولا بالفرنسيه؟ 16 كاينه 12 زيدي كيف شرشي هذه الثقافه العامه هي بارمي دونك هذه الكلمه خلاتنا نفهموا الدرس ديال هذا دابا باش نفهموها شنو هما هاد الكلمات. تخيل هذه الكلمه تحط لكم هذه كومون دي مثلا لا بريتيرسيون بحال ما قلنا طاشرون دابا وشكون اللي قال بصح لقاو هذيك كلمه طاشرون كاينه اصلا في اللغه حنا ما عارفينهاش داكور. وسي كاينين لغات داخله بحال هنا تيقول ليه واش اللي هضرت لكم عليها ولا لا ستون كتلقى لي زادوليسون المراهقين اللي كنقولوا لي زادوليسون المراهق كتلقى لي زادوليسون ils ont d'accord pour les petits comme ça pour discuter des sujets en général كيناقشوا واحد المواضيع ويقول لي هذاك ستون ولا شنو هو دابا ستون خير كنسمعها بزاف بصح كنسمعها ما في مال ملي كنسمعها شويه كديرونجيني كنقول شوف المستوى ديال الشباب فين وصل ولكن راه شويه بشويه كتبقى ديك اللغه كتولي داخله كتولي كتستعمل عند العامه داكور تستعمل حتى في لا ميزون. واش الاب يقول قدام ولادو ستون كتجي ثقيله شويه داكور الي كوم لو بير دوفون سي زونفون يلا دي لو ستون وحنا داك ستون كنسمعوها هما. كنهضر انا على الثقافه المغربيه ديالنا كاينين ناس مختصين في هاد الكلمات. سي فو صافي شيرشي انا غنعطيكم هذا غتلقاو الفو شيرشي العطري عبد الرحيم العطري خصكم تكونوا عارفين. وهنا غتاخذوا واحد الثقافه رائعه. هذا سي ان دكتور ديال هاد الكلمات هادو واش هاد الكلمات اللي تنقولوا دابا هو في العلم الاجتماع بصفه عامه. عبد الرحيم العطري بالعربيه en français aussi عبد الرحيم العطري. il faut écrire comme ça cherchez dans le YouTube il faut trouver plusieurs sujets كيهضر على بزاف وهاد الكلمات مجموعه ديال كلمات تشرب ما شاء الله. il a un esprit comme on dit dans quelle zone il enregistre ses informations. il a beaucoup des mots et ses expressions ولكن التخصص ديالو داكوغ il apprend cette spécialité. واش داك كيخرج comment واش داك كيخرج نو ماشي تيخرجهم تيبحث عليهم دابا هو ماشي كيخرجهم دابا سؤال هذا سؤال حتى هو مهم. واش هو اللي كيصايب دوك لا هو تيبحث عليهم في المغرب اش بحال مثلا كلمه طاشرون في المغرب في تونس اش كيقولوا ليها في الجزائر اش كيقولوا ليها مثلا في مصر اش كيقولوا يعني سو دو سويت ils ont cherché regardez انا نقرب لكم الصوره ميم اون كاينه كلمه البلطجيه كتفرجوا في الافلام المصريه هذه كلمه بلطجي دونك انا داك موا جو بارل داكور دو موا ميم d'après mes connaissances يعني ابتداء او لا من المعارف ديالي الخاصه كنعرف على البلطجيه. عرفت هذه الكلمه في الافلام المصريه داير دو طون زون طون جو فوا داكور كيلكو فيلم دو ليجيبت كون جو كنفهم اش كيقصدوا ببلطجيه. بلطجيه بحال تنقولوا حنا ولاد الشارع بلطجي هماجي فوالا هذاك الشيء حنا في المغرب نقولوا ليها هماجي مي في مصر كيقولوا البلطجيه. hier je crois hier j'ai lu un article قريت واحد l'article d'après mes amis de fils. C'est un docteur, hein? Regardez, c'est un docteur. Et aussi, il a le sens de prendre les... C'est très important. Elle a partagé une photo avec un texte. Hein? Qu'est-ce qu'il parle le texte? Le texte, il parle pour le baltagia. Le balta. Non, بالعكس il a un بالعربية non هذه سميتها البلد.
هنا باش نقربوا كاع الفهم ديال هاد الكلمات شنو علاش بغينا نقراوهم وشنو المعنى ديالهم. شنو هو البلاط ياك؟ وكاينه جي المهم جيه على البلاط. شنو هو البلاط؟ البلاط هما واحد المجموعه من الجنود دي سولدا l'ensemble ou bien des foules de soldats. Qu'est-ce que ça veut dire foule? Et on parle pour foule. Qu'est-ce que ça veut dire foule? لا فول راكم قريناها واحد الجمله هذه هي مجموعه هي لونسومبل هذا سونس هي حنا تنهضروا على هذه الكلمه il faut chercher foule. On a déjà pris un exemple pour dans جامع الفنا un foule de touristes. فول دو توريست يعني فول واحد مجموعه من التوريست مجموعه منهم. دونك فول دو سولدا كيسكو دي هاد لي فول دو سولدا مجموعه من الجنود. لاش داروا في دون لا بيريود دو العثمانيين. زافي كون العثمانيين سي كي لا ما تخلطيش باقي ماشي هذيك القرطاجيين في المغرب. جو بارل بور مي مينا نو غير تفاطون هادوك اللي جايين حنا هنا. هاد البلاط عندهم ان بون سونس عندهم معنى ايجابي بوزيتيف سي با نيجاتيف. في لا بيريود ديال العثمانيين شكون هما العثمانيين؟ دون ليستوار فو نافون با لي التاريخ التاريخ والجغرافيا. التاريخ كانت شكون هما؟ وي كما تركيا دابا قبل منها اش كانت سميتها؟ الدوله العثمانيه. هذيك علاش سموها الدوله العثمانيه؟ علاش سموها عثمانيه وما سموهاش رشيديه وما سموهاش سعيديه وما سموهاش كوموندي خالديه؟ خالد نسبة إلى خالد خلدونية مثلا. لا ماشي بن عفان. عثمان بن عفان راه صحابي من أهل الرسول عليه الصلاة والسلام. عثمان بن أرطغرل. عثمان بن أرطغرل كنخرج على الموضوع ولكن باش نعرفوا التاريخ إلى إن ريزون باش نفهموا هاد كلمة البلاط. داكور. العهد ديال لا بيريود لي سيكل دون ليستوار بوغ العثمانيين شنو كان؟ هذوك العثمانيين احتلوا راه واحد خاص الثلثين ديال العالم الا المغرب. ماشي ما احتلوش المغرب ما قدوش عليه. تما نهارت الدوله العثمانيه نهارت يعني صافي. وي وي وصلوا للجزائر احتلوا الجزائر وجايين هما ماشي يهود كومون دي سي با كوم لا فرانس كوم الاسبان كوم هما مسلمين غير اللغه ديالهم ماشي لغه عربيه. داكور يعني كانوا هما جايين كيطبقوا التعاليم ديال الاسلام بالمعنى الحقيقي. كيسكيل دي هادو حتى مصر حتى هي دخلوا ليها في ديك لا بيريود. ils ont réfléchi d'éduquer les femmes. ما كاينش المراه تخرج ما تمشيش تقرا. هذاك في العهد ديال هذا جي اوبليي لو بريزيدون شي حاجه الباشا جي اوبليي السميه ديالو. إلا ريفليشي قال باش بحال نقولوا الملك ديالنا قال واحد الامر بان المهنه التمريض غيقراوها غير النساء. هو قال لهم غادي نخرجوا الى ديسيدي داكور ديتيدي بور لي في لو ميتيي دو كومون دي لي انفيرميي. غادي نقريو البنات اللي في سن القرايه غيمشيو يديروا التخصص ديال التمريض ممرضات. الوقت اللي كيمشيو هذوك الممرضات شنو كيلبسوا؟ داكور لا بيريود دو لا فورماسيون ديال فوالا لي انفيرمي ils ont apporté des blouses blancs. les blouses طابليات بيضين. quand ils ont traversé la route pour arriver dans les écoles باش كيمشيو للمدارس ديال التمريض les adolescents ils ont attaqué يعني تيعكسوهم الشباب في الطريق. منين هما تيعكسوهم الشباب qu'est-ce qu'il dit? Elle a crié une foule de soldats pour protéger les filles qui ont traversé d'accord la route pour prendre la formation de l'infirmier. دار امر باش يوليو جنود وهذوك الجنود سموهم البلاط. وهذه كلمه البلاط شكون هما دوك البلاط؟ ديك جيه غير الانتماء يعني باش نقولوا البلطجيه باش يحميو هذوك الطالبات الممرضات اللي كيمشيو للقرايه. باش علاش؟ حيت هما كيلبسوا واحد اللباس يعني موحد كيتسمى اليونيفورم. كلشي كيلبس لباس بلوز بيضاء. اذا كيعكسوهم الشباب في الطريق وداروا لهم هذوك البلاط باش كيحميوهم. جنود متخصصين في حمايه الفتيات اللي تيديروا لا فورماسيون ديال لي انفيرميي. مي ديرنييرمون regardez parce que tu me poses la question est-ce que عبد الرحيم العطري
c'est la personne qui crie ces mots. Non, elle a connecté la totalité des mots. Elle donne les explications. كيجمع دوك الكلمات وكيبدا يشرحهم. دونك هذه الكلمه هنا شنو كتعني ولا شنو كتعني ولا شنو كتعني. Il recherche, donc il cherche les sens. Dernièrement, dans l'Égypte حاليا مؤخرا في مصر البلطجيه شكون هما كي قلنا حنا الهمج كومون سميتو واش قلتي امينه خديجه قبيله الهمج بحال هكا يعني اللباس اللي تنقولوا حنا في الزنقه تيديروا شنو كنسميو عندنا في المغرب كاع بلطجيه ما قلتيش هذيك تقريبا بحال هكا شمكاع ولا شي حاجه ولكن شوف المعنى اللي كان عندها. دونك سا ديبون لا سيزون. كيسكو سا فيدير لا سيزون؟ سا ديبون لا سيزون يعني على حساب الانتماء ديال الجمله الى منطقه والى حقبه تاريخيه اللي هضرنا دابا في عهد العثمانيين. ملي كنهضروا العثمانيين هادو فوالا إلزون دي. دونك الخلافه العثمانيه باسكو كاينه الخلافه. شوف الخلافه داز خلافه اول خلافه كانت الامويه ديال الامويين الدوله الامويه ومن وراها العباسيه وهذيك هي ماشي خلافه ولكن قالوا راها الخلافه الثالثه اللي هي الخلافه العثمانيه باسكو هما غير هما ما كانوش كيهضروا العربيه ماشي حتى اللغه اللي كاينه دابا ديال تركيا فوالا الفارسيه سي فغي اللغه اللي كاينه عند تركيا دابا ما تقدرش اللغه العربيه. اللغه العربيه كاينه شي واخا ملي تنقولوا العربيه رجعوا هذا موضوع اخر وراه عنده علاقه بما انا تنشرح لكم دابا العربيه. شنو هي العربيه؟ لغه القران. برافو لغه القران. الرسول عليه الصلاه والسلام الله سبحانه وتعالى اختار واخا انا ماشي التخصص ديالي الدين ولكن على حسب المعلومات ديالي البسيطه يعني نزل الوحي على الرسول عليه الصلاه والسلام نزل بالعربيه. اذا الاسلام انتشر عن طريق اللغه العربيه. انا مش كنقول لك عرب باش مرات كيحسب لي معيوره ولا شنو كيقول لك هذاك عرب. نو شنو هي عرب؟ راه تيهضروا باللغه العربيه باسكو اللغه ديالهم ديال التواصل هي اللغه العربيه. هاد الفارسيه اللي هما اصلا غيولوا العثمانيين اشنو غيديروا؟ الاسلام انتشر جا حتى المغرب اشنو دخلوا هنايا؟ شنو الاصل ديالنا حنا المغرب؟ وشنو اللغه ديالنا؟ حنا اصلنا اللغه العربيه. فين كاينه اللغه العربيه؟ الجزيره العربيه. فنتقرا شويه التاريخ. اللغه العربيه كاينه في شبه الجزيره العربيه. فين جات؟ في السعوديه دابا. السعوديه الكويت قطر الاردن وي دول ديال الخليج. دابا هذوك البلاصه اللي فيها دابا السعوديه والدول المحيطه بها كانوا كيهضروا باللغه العربيه. لحكمه لا يعلمها الا الله نزل القران تما. يعني تختار واحد الشخص من تمايا من عند هذوك الهاشميين اللي نزل عليه القران نزل باللغه العربيه. اذا هذوك ربي الله سبحانه وتعالى امره باش ينشر الاسلام في العالم كامل. بقاو كينشروا في الاسلام شنو توصلوا المدرسه اللي حنا فيها حنا دابا في المغرب. منين جات نشر القران هنايا اذا سكنوا ناس هنايا كيهضروا باللغه العربيه. شكون هما دوك الناس اللي سكنوا؟ هما اللي جابوا الاسلام. عقبه بن نافع داكور. وشكون اللي صيفطهم هادو؟ في عهد شكون؟ نشر عندنا الاسلام حنا. فين وصل امتى وصل الاسلام للمغرب؟ ممكن حنا ما كناش الاجداد ديالنا ممكن ما كانش كيهضروا على حسب الا عندكم نتوما هاد الا عندكم هاد كوموندي الهاجس تعرف اصلك واش انت اصلك امازيغي كنتي باللغه السكان الاصليين ديال المغرب او بيان انت جدك